Pa Khup Dal a cih na thei kha na le? Aw, thei kisa ing e, amah ka khuapih bek tham loin ka nu pianna ka pu taktak hi. Takte a zi zong la kote ka sanggamte taktak hi. Thei mahmah ing e, amah zong tawh a kithuah thei mahmah hi ung e. Tua amah tawh kisai pen tua Khristian a suah khit teh a awte bel tamzak keng ahi zong Siangsawn sungah a om lai-in a upna zong eite kote bat zawh dihte hi kei ei, amah a sensang mahmah in ah i mu lo lianga nai khatkhat thungen hi in ah, hun khat lai bangin ah, upna kalsuanin a um laitakin ah zingsang tunga a tho masa pen bang amah bang hi liangin ah, ama i updan bel eite tehpi theih dih hi kei in ah, a piangthak masa pen mahmah hi in ah, tu bang mahin a zi a ta zong Siangsawn sungah pantah in piangthak zo in, piangthaksak zo in, Tuibuk Za Khai Ni cih bang zong a zi in a zat mahmah zong a zi in a nusia zo a, a makaih zo khat hi ei. A hat mahmah khat hi ei. Tu mah bangin ah amah zong khangto mahmah in ah, a tate zong pilna zong hong picing mahmah in ah, tu khit takteh Mali a va tunte pen gei le paam ahi tam takteh a Siangsawn Pasian thu zong zangin ngelh lo ahi tam, mite galgennate um kha ahi tam, neih le lam tawh a na zol ahi tam, thu khat a ang kihei kha vat bek hi. A kithuahpihte bangin saklam bangah a kithuahpih ciangin ah a sanggam lamten Pa Dal pen zingsang thu le thu ngen in hong ki-ap in, nai khatkhat thu ngen in ah hong ki-ap in ah ci-a a na etteh mahmah uh le a gengen khat pa hi. Mali a tun tak ciangin ah gei le paamte in na thahat in, neih le lam tawh, silh le ten tuai zong te tawh a na et ciangin, aw, Siangsawn a ka, amah i lungsim ah Siangsawn a i om sang tu lam om zaw leng a nitun baih zaw kei nam, lingkhei thalawh a bang zaw kei nam cih ngaihsutna tawh a suak dih in kei bang ngaihsun ing. Tu bangmah in i etteh pak dih in tun tu lamah a om tak ciangin ah sia bang ngah in, min motorcycle khawng zong pia in, khasum zong pia in, bangmah sem lo a vahsuk vahto tawh nungta zo khin ahih manin Siangsawn sungah om hileh pawlpite in Pasian piakna le Pasian huhna pen gen thei kangin, a hiang pawlpite in ah tua Khristian a suah sunga pawl a sponsor-te piak zahin a kipia zo lo dih ahih manin ama a in pen a nitun a lingkhei thalawh mah ahih manin ama a pumpi bek a dih in sau ngaihsut thei kei leng a ziahuai mah tawh kibang hi. Ahi zong Pasian thu ah i et ciangin saupi saupite en in a piangsa thute khinkhai ngaihsut hi leng a nungsang a dih pen bang tawh a hong khup tam cih pen ka ngaihsut ciang ka pianna pu ahih manin dahsakin ama phawh loh kalin ka khetui luan ni le ka ngaihsutna tam mahmah hi. Tumah bangin zong kei bang kiangah Khristian ang suah kipan zong hong ho nuam cih thaden ka muhna zah om phal kisuangtak a gulu bang om guauguau ahih manin tu zong ama a dih in le ko a sanggamte a dih a dahuai mahmah thu kha cin tua cing. Ahi zongin tu ka cih hang amau sungah ama sanggam a laizom lian ahih loh hang a sanggam lamten a Khristian sungah omsaten pen tha na ngah mahmah in ah na lungdampi mahmah in tu zong a mantute maipha mu ahih manin tu laitakin nuam a sa mahmah tawh kibang hi. Ahi zong tute zong i etkak ciang Khepimuk pan Lusip, Lusip pan Khepimuk enin hi leng a piangsa thute le a piang thuaknate tungtawnin a enhuai, a ettehuai le a zihuai pa in zong mupah lo ka hih manin a nungsanga hong piang di pen zing di vai di kithei lo uh cih bangmah in dahsakin ka khalaupi mahmah khat hi-in ka um muanin ama phawh loin ka thungetna ah ka pu Khup Za Dal a masuan Pasian hong nisia lo ka Pasian, hong taisan lo ka Pasian hi teh, hong nawlsiatsak het ken, hong taisan het ken cia ka nget tangtang, kap tangtang hi inah Pasian in hong thukimpih a ahih leh zong ni khat ni teh hong kikhel kik kha kei nam cih kei upna le kei lametna hi. Tumah bangin tu laitakin a hun lapin Pasian in a hong zawhsak dih leh a kici thei nawn lo huna a hong zawhsaksak, a hun lapin hong zawhsak leh ci-in kei ama i theih lohna ka thungetna hi. Ahi zong tu bangmah in hih thute ka muh ciangin heh dih thangpaih dih ahi pah lo hang thei gegu mah a, hih banga miphung, minam, mi unau khenkham pen Pasian, Khristian Jesu nei masa loin muk nei, kam nei thugen siamte na hizaw ahih manin tute a dihin zong a dahhuai ahi kha kei nam cin zong khalaupih lai zing ka muhna le ka theihna tungtawnin. Tua ahih manin masuan tampi ah ka pu Khup Dal pen ka dahsak mahmah le ka khalausak mahmah khat hi cih tuni-in nong dotna tungtawnin ka itna tua ciang ang gen hi ing. A zi a tate pen, a zi pen tun Tan Nuam Zang a cihna ko Siangsawn khuaphuhna khua ah omin Pasian thu, Siangsawn Pasian thu umin a tate zong a pa i makaihsa mah bangin umin tu sungah omin ah a tate zong a lai zong mi bangin pantah zoin a kahsak zo le a tanu u pen bang zong lai zong a hat mahmah khat hi-in kei i theihna ciang a hatna zia pen Vungmual panin Tan Nuam Zang Tuikhal ka nu ciang phungyi sangah kahsakin a kahsak takteh amah pen tan 4 a kah hi inah tan 4 a kahsak leh ciangpiang litmat a hong tun ciangin ah tan 4 mah in hong tosak lo, tan 4 mah a hong hih takteh phungzipa kiangah pai in tubang tubang hi cia ka gen uh leh phungzipa in aw tubang ahih leh a tanpaisiate sam dih ni, a tanpaisiate sam lehang a tanpaisiate in ah a zuih zawh dih leh a zuih zawh loh ding thei dihte ci-in ah tanpaisia mah nu a sap leh aw hih nu a lai hat mahmah hi, zo mah va kei ci-in ah tan 5 hong kahtosak hi. Tuzah donga a pil hi. Tumah bangin ko sungah ka siate, ka sia Mawngno cih bang un ah Pa Dal pen thunget hat mahmah in ah tubang mah in a thunget hatna tungtawnin a tanu u pen zong tuzah dong lai pil hi, lai siam hi. A hiang tawmcik hong kezu hanhan ahih manin a nau zaw Niang Eng Kim takte tawmkhat a u zah in hong hi zo kei in a kisam lai hi ci-in a etteh huai le ama i thunget hat zia tungtawnin a tate zong lai hong siam thei mahmah in ah ahi hang tuni in ah amah ka pu Khup Dal pen tubang upna dangah a hong om tak ciang a tanu u pen in ah cingngaih khawl in ah amah mah lungkhamin tan 10 kah kim lai in ah bangbang ahih leh ka naute masuan di dah lua ka hih manin ci-in Singapore ah inn tengin va omin a naute a tanu Cingngaih Khawl in a naute le a nute a pa a kipan a hong vak a hong panta hi. Tuhun ciang ahih leh A pa ka pu Khup Dal pen a pawlpite i sponsor piakna tawh a man bel ci ngaih khawl a, ni kha keng a ci phial zong om vakin a hiang a tate le a ziten pen a tanu ci ngaih khawl i makaih le pattahna tawh hih dun mi ciang a tung hi. A man pen Salai zong kote bangin ka muhna pammaih sa mahmah napi ongin a man a pammaihsaknate tun lun ka naute a di ka khualna tawh ci-in tan 10 kah kim lai Singapore ah a pa hih dinmun ciang tun tak ciang lungkham lua ahih manin inntengin va om in tun a nute le a tate a naute a ci ngaih khawl i pattahsa hi cih zong hong gen nuam ing. A tate a ngaihsun thei khinte nasa mah vakin a naupente khawngin bel bang a ci tam thei kangin nasa kisa a tu khawngin na pa uh koi la om ei ta ci leng thei kang ei, kham lamah om lo dia a cih uh tawh vang tawh hi inah a masuan di bel bangkua a bing mahmah tawh kiang ka khalau sak mahmah khat hi. Ahi zong pawlkhat tenah Khristian thapiaten cipak mai ni, a zi a taten a pa a a zuih dih ahi ve ci ziau-in en pak leng ahi mahmah khat hi. Ahi zong Pasian thuman thutang ngaihsunten a tangthu a bulkhia a theiten aw a Khup Dal zong mawtaw a tate i makaihsa hi a, a tate zong a i cisa hi napi-in bang hangin hih ci se a hiam ci-a a mawhsak zong tampi omin a hiang a masuan khempeuh eite gen theih le eite sut thei Pasian bekin a thei dih ahih manin tu bangmahin a masuan kei bang ina ka gen bang ka thungetsakna den hi cih tu mahmah a dah pen le a lunghimawh pen ka hih maninah Pasian in kuhkohna bang apna bang hong sang hileh a hun laptaka hong nisi lo Pasian hong taisan lo ka Pasian van le lei bawlpa ni le khana khempeuh a piangsakpa ka Pasian in pen ka pu Khup Dal pen ni khat ni ciang a zi a tate tawh mangpang khawm thei dih a, tua Khristian upnate zong gensiat dih bang dih hi loin a biakna hanga biakna kibat lo hanga u le nau kipaih dih ahi lo ahihna thu hong telsiam thei dih le hong na takpih dih-in kei i ngaihsutna le kei i muhna hi. Tu bangmahin Pasian thu ah ka muh tak ciang pawlkhatte gentehna in a tamzaw ah Siangsawn pana Khristian suak pawlkhatten Khristian sunga a hat mahmah hi napi-in tua Pu Khup Dal bangmahin a taikhakna a Siangsawn thu thu a sim lo a gensiatsiat tampi tak ka muhna ka theihna ka zakna tangtute zong ka ngaihsut ciang a tuci tangtangte nuamsa ka sak tam pha lo inah bang tawh kibang kisa ka hiam cihleh khangluiten numeite a nulam gensiasiate nuam a sa kei a cih tawh kibangin khangluite inah numei ama nawtin sumkuangin a likhuat hi a cih bangma kalsuan siam dih kisamsa ing. Pasian thu ah gei le paam i zawhthawhna tawh thuman thutang i kan siam dih i telsiam dih kisam a, tu mah bangin thahatna thu tawh tu laitak bang kei muh ciang ka pu Khup Dal bang pen thugen siamte le sum nei pai nei vang nei min neite a na zol tak ciangin tu a na zui kha le a na um kha in ka tuat a, ahi zong Pasian in thuman thutang le a nusia lo Pasian ni khat nite hong telsiamsak veve dih hi cih kei lametna le kei deihna hi cih hong pulak nuam ing. Ahi zong tu a zolte a gente a mudah a gensia ka hi kei a, ahi zongin Pasian in thuman thutang ang khentat ni om kha dih hi cih kei lametna hi cih siapa tuang pulak nuam ing. A man bel a inn sungah a Khristian thu, Jesu tangthu gen ni bang ni a cih ni tampi om mah vakin ahi zong a tate a ziten zu nuam lo um thei lo ahih manin ah a piang zo lo a suak hi. Takte tua a omna Tannuamzang pen a Siangsawn Pasian min tawh khuathak khuasatna khat ahih manin tulai munah zong pawldangte pen tam, pawldangten bangci dia pawldangte om thei het lo di cih thukhun a um theih pah lo hang pawldangten pen tulai pen Siangsawn khua ang ciaptehsak ahih manin pawldangten zong a lut di hamsa sa mahmah in um ing. Tumah bang aman zong ka zakna khawng bangah a zi a tate a zol nop hang pa bel hing, na pa hing, na pasal hing a ciang amah pen a sinduai mahmah khat ahih manin sintum khutzang hang cih bangin om lo bilbel hing tua a kimang hi. Tumah bang ka zakna khat zongah a laipite khawng a la kha hin a hiang a zi a tate na tunteh a zi a tate om loh kalin laipi khawng na la kha in ah a cih takteh a zi a tate in amau tun ciangin ah Siangsawn laipi bang na suang kik hi tuak hi. Takte kei ka lunghimawh ah khatvei dong kha ing in ah tua leh aman ei a Siangsawn Pasian laipi pen bang na ci a hiam ka cih leh bangmah na cih kei in tu bangmah na ko hi a nuamtak hang ei mu taw. Kei muhna le kei theihna laipi khawng a simmawh a nin laka a pai a a khe tawh a tuan cila mei khawngah a halte Pasian in na thei veve ahih man aman na tucih kha lote ahih leh Siangsawn Pasian mah a um lai-in tua ci ngei na lungkham kei vo ci-in kei thapiakna hi. Tun pen a inn mah Siangsawn laipi mah kisuang cih pen za ing ei. Cingtak kileng nang na sanggamte a phat hi ding ci vakin amah zong cih bangmah in Laipian le Siangsawn a kikhen hun lai-in amah Laipian ahih manin Siangsawn ang um takte hamsa a sak mahmah aman za tuibuk khaini cihte a na zang lai man tutek bang zong a zi na a zat tak ciangin ah aman awi loin a hiang a zi na a ih theih lohte ni kawm puan kawm a selin a huansak a huan kha selin a na hih sim veve hin a hiang tu hun ciang hih bang hun ang tun ciang hihte khempeuh a zi in hong zawh takte a zi zong lungdamin nop a sak hun laitakin a pasal in hih bang a um ciang a zi pen a khasiat huai mahmah khat le a thum tangtang khat hi. A zakna khatah a zi in ah ka Pu Khup Dal pen Pasian in hong nusia loin hih dinmun ciang pia ang piak veve hong telsiam thei lecin mawtaw hoih di ven a na ci bek hi ei. A zi a di pen a dahuai mahmah khat le a hiang Pasian in a zi kammal thuman thutang mi siangthote kohnate vantung mite in ka dawng a ka piangsak hi ci ahih manin a zi i kammal pen Pasian in dawng di a ni khat ni ciang innkuan nuam innkuan pha nupa kum hong suak di cih pen kei lametna le kei dikmitna hi. Tenah tu laitakin kote gente a sanggam unaute gente le ko Siangsawn Pasian thuzuite gente sang Khristian ahi Jesu min suangte gen pen a sang thei mahmah khat ahih manin no ngaihsutna kicingten nuamtakin nung gensakin bangbang ahi zong Pa Dal aw, na zi na tate hong piang nai lua ahih manin na zi na tate i zawh tak ciangin hong suak panin ci-in nung na khohpi in nung na genpi in a zi a tate zong nomau mah in na bang khat uh leh na genpih zo phial le uh cin cina a tawpkhakna tu bang ang vaikhak nuam zo liang hi ngei. Siate nu ngaihsutna kicing le a gelna kicingte in siate na nu na sepzia dih na bawlzia thei vak uh cin Pasian pianzia, pawlpi kideidan zia, khantoh zia cihte pen kote muhna sang note muhna tangzai zo dih ahih manin hih banga nung pai uh nung dot kha ka lungdam mahmah in a tu bangmah in ka Pu Khup Dal a di no kilawm kituak na sak bang thungetna tawh nong panpih un ci-in cial beh lai zing ei, ka lungdam ei.